Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat rahmat meuruti nyoe, linto nyang tadi uroe nyoe ka kamoe jak ba. Jipat adék mis ateueh peulamin nyang cukup tadi. Geupreh Bang Bondan dari Sigli hari ini sudah tiba. Awak nyoe perkenalan melalui FB. Sudah beberapa tahun yang lalu, wahai Dik Putri, sudah mengikat cinta. Tetapi pada hari yang berbahagia ini, sudah resmi ke sini tiba. Yang heran kami yang datang dari sini, kenapa sampai di sini tidak boleh masuk ke dalam kamar? Peue na masalah, hai bisan nyang tadi? Ya. Nyang neuturun kupi gaya Teungku Uma. Toh hanjeuet kamoe tamong bak dara barô nyang tadi. Ya. Nyoe kamoe ka neuhenti sinoe di luwa. Neupeugah laju, wahé ureueng Abi. Ya. Nyoe awak kamera tu cukup that dari judul lah kana. Belum. Waalaikumsalam warahmatullah, jaroe dua blah ateueh jeumala. Ya. Jaroe meututoh kamoe beuet banmandum ureueng, kamoe digantung lam batun, memang lagèe nyoe adat ngon budaya. Ya. Meunyoe bak adat han meukoh rubôh, bak huköm hantom kamoe koh purieh. Ya. Bak adat hantom kamoe kongkong, bak huköm hantom kamoe tuh-tuh. Ya, ya. Karena geupeugah dalam riwayat di dalam kitab meunoe geurika. Al-adabu muhakkamah man lam yukhalif bi hukmi. Adat nyoe dihukumkan apabila tidak melanggar dengan hukum syariah. Maka jih aneuk woe keunoe rumoh hanjeuet cucoh keudeh lam kama. Oh. Na adat na huköm kamoe di sinoe, wahai Teungku mandum. Di kamoe lam batun na tata krama. Oh. Ka linto biasa kamoe sinoe lam batun, lewat poh 9 ataupun sigohlom poh 12 kamoe trok teuka. Nyoe kamoe tolong tak ada rumoh nyang patuh banmandum. Pakon nyang tak linto nyang ganteng keunoe karab poh 3 ka. Peue na rintangan, peue na halangan di raya. Memang nyoe kamoe linto memang gagah hana ban. Lagèe bintang filem Jepang keunoe muka. Gobnyan lagèe hana ban, luki bani mata hai taulan. Di lagèe pahlawan dari nanggroe Jepang keunoe ya ba. Peue na rintangan, pakon telat trok datang, ci neupeugah beurujang. Jeuet mangat até kamoe budi ngon muda. Alhamdulillah, meunyoe ka lagèe nyan. Ya. Hai tuan bisan, lôn jaweueb haba. Ya. Gunong Seulawah cukup that manyang. Oh, betul. Meugidang-gidang lam awan mega. Ya. Kamoe ramé linto nyang tampan. Ya. Keunoe hai cubang kamoe meujak ba. Betul. Na keuchik, na teungku imum sajan. Betul. Laén nibak nyan na awak muda-muda. Ya. Na cit ngon FB adék Bondan lôn sayang. Ya. Na jipat dari Jepang tu, na dari Malaysia. Ya. Maka bak preh awak nyan teuka transit di Medan. Paték kapai teubang keunoe u Bandara Sultan Iskandar Muda. Nyan keuh inan tilap lahé cit abang. Ya. Cuma ureueng nyan nyang dari Batée beurangkat baroesa. Ya. Na nyang ka trok bak meuseujid raya cit ka buklam. Ya. Seubahagian rombongan kon lipat Tamuriti ngon Innova. Ya. Sampai trok Indrapuri lé pemerintah hana paih buka jalan. Betul. Kamoe itong pina rat 2 jam kamoe inan wahé cit dara. Oh, trok keunoe ka salah gata lom wahé Ubita. Ya. Salah neujak jok pakaian ubit lagoe na. Hana lôn beutôi meusanan keu linto hebat hana ban. Oh, takalon macam lagèe awak Arabia. Nyan keuh nyan hai bisan kamoe teulat. Ya. Bak kamoe beurangkat keunoe syedara. Betul. Ma buet intat linto tongka neutupri. Ya. Lé nyak mi, nyak mi kaum wanita. Ya. Meunan cit aneuk muda-muda teungoh pakai pakaian linto ka geujak selfie-selfie. Ya. Lheueh keuneuk boh bak status FB deungon status WA. Nyan na geujak inong lom juga dua droe. Ya. Leupah that pandai bak toilet muka. Ya. Lalu boh ni, lalu boh budak, lalu boh cudak, nak lalu mata. Nyan keuh inan hai bisan teulat. Ya. Hana meuhambat laén bak jalan raya. Mak kamoe lakèe meu'ah bak tuan bisan. Mungkin makanan ka leupie lagèe na. Ya. Nyan keuh ék noe jawaban ulôn tuan. Ya. Keuh ka jeuet keudilakan di dalam kama, meunyo han jeuet keudilakan bah kamoe jak woe. Tinggai sigoe. tuan abang, linto nyang tampan memang gagah lagèe na. Dipeugah lé Dek Mis bak ulôn tuan, yoh meuturi ngon cut bang uroe jih. Ubit that kadan peujuet leupah na. Kalau seulama hat gobnyan tunangan, geupeugah pendapatan gobnyan memang luar biasa. Pajoh makanan ureueng malam, miék di badan ubit. Salah kamoe bawa deh. Cuma berjam hai, Teungku Ripin tampan bak kamoe beuna. Cuman ka menjawab tepat alasan memang luar biasa, cuma lagèe neupeugah haba. Cuman beutôi kamoe tanyong bak tuan. Kapan dah? Tiga laju neujaweueb bandua peuricang kali Teungku Linto Muda. Ha. Nyoe Teungku Linto nyang sangat tampan memang beutôi gobnyan ureueng Islam ka lheueh kamoe peuriksa. Karena Teungku Ilyas, Teungku Imum kamoe nyoe pat, nyoe pat, Teungku Sopian geupeugah bak lôn tuan, geupeugah geupeuriksa bacut teuntang agama Teungku Linto nyan 'etna geujak sikula. Karena di kamoe di sinoe hana jeuet meunan meunoe-meunoe wahai Teungku Saleh. Jadi, ini tuju di imum tarawih trok buleuen puasa. Ya. Ini lanjut ke imum tarawih trok buleuen Ramadan. Nyan malèe punya agam tu atau tujuh ke punya dara. Maka, peureulèe kamoe tanyong soal agama keu Teungku Linto nyan. Dan laén nibak nyan, wahai tuan bisan, neudeungoe nyang kamoe tanyong. Betul. Peureulèe beujeuet doa huköm nyang ka mandum doa manoe, doa poh dan kanan teumalam ayam cuca. Nyang teumalam bèk peutoe bak sinyak dara. Oh. Rukon-rukon mandum teupeue 20 nyang deuh kuboh piôh luwa. Dan meunan cit hidang dipat buleuen kalon nyang ka meutuwö cukôp meutan mayang. Peue asoe dalam na lagèe Nyan that bandum asoe dalam, neupeuwang laén keunoe neuba. Oh. Peunteng asoe dang jadi nyan geupeubodeh bak tuha. Hana ka janji geutanyoe umat Islam, kon umat junjungan geukheun kon umat Saidina. Di kamoe lagèe bak tuha kiban peugah ureueng tujoh boh idang tujoh boh seutanyong. Nyoe ka that bandum asoe dang, kamoe teumalam bèk peuriksa lé mak tuan. Beutôi dalam ka hana. Jeuet mangat até kamoe inong ngon agam. Linto nyang tampan, baru kamoe buka. Ka beureh. Nyang pat ateueh meja na geupula bungong. Dilôn ka bingong, banyok bungong palsu, wahai syedara. Ha. Nyoe linto barô nyang ka geuba hana peue neutanyong. Kon ulôn bingong, wahai syedara. Masalah agama cukôp that beureh. Ya. Nyan ka lheueh geucukôp bak kantô doa. Bandum jeuet cara geupon manoe dan geupeu dalam. Jangan peureulèe awaknyan jak meunikah dua. Hai. Dan kamoe sigi beutôi ureueng berpendidikan, bak kantô-kantô pemerintah, rekam anu awak kamoe hana. Paleta. Alhamdulillah, Teungku Ibu Haji, neupulang lé bak Syekh Sofian nyang tuha. Oh, nèk peungayeue tupa ranup geuti, cok linto lé peutamong beutiga. Cok payong tupa beurijang, cok idang aneuk muda-muda. Ka neupeutamong kamoe u dalam, ka neupeusilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Selamat datang rombongan di saudara dari Gampông Sigli ke Gampông Dusun Lam Batong, Desa Tabu. Alhamdulillah. Selamat dalam perjalanan. Silakan tamong di dalam atawa di sana atau di ureueng tuha. Jadi, karena tempat yang sempit,